נציע על יונת אלים רחוקים לדוד נכתם בהויס בוטו ולשיטים בכת חונן אלוהים חונן שעפן אנוש כל היום לוחם איל חסני שאפו שוררי כל היום כי רבים לוחמים למרום יום irad אליך אביטח ואלוהים ההלל וברוך אלוהים פתחתי לא ירא מה יעשה בשר לי היום דברי יעצבו עליי כל מחשבותם לרע יגורו יצפון הם עקבי ישמורו כשקיוו נפשי Ali avim palet lamo be'av amim ored Elohim nodi safartata simati mati venotecha alo besifratecha אז ישובו אויביי ארור ביום מקרא זה ידעתי כי אלוהים לי באלוהים